Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 mac 2021, añí Nur Fattarkilla ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Zakain Dain Kinimruni hoódde héçe 15 zon maincór lac. Alhamdulillah. Yar age uggúa 25 zon maincór lac fail. Ibá 15 zon maincór lac. Tóile Aung San Suu Kyi tarare sek gorér. Aijjó ekkán foummaiyó híbare háñttan mokoddima diyé, ekkán mokoddimaiyó sáf no. Aziya korib 8 din baade ónorar muúntu aiccí dé, yar age bidiyór uore bidiyo bois dilam dé, nizor bidiyór uore. Dure geilam, Allaye behétor aramot raikké. Zeçé geilam, héçe beci izzot goijjé maincé, alhamdulillah. Zara decóitta farailla ókkole sinné deikké, beci izzot goijjé, ehteram goijjé. Zeddúr faiyé, alhamdulillah, beci cúkuriya, beci ador. Tóile mazé 8 dinor mazé beci kissú soli giyói. Beci kissú soli giyói, bout maincé kucíc goijjé. Rohingya thaimot ókkolore hojor mousumot tará kissú Rohingya ókkole gussa wagaira háibo. Rohingya thaimot mazé boi roiyé dé, Rohingyallai mehénnot gorí gorí boi roiyé dé manúic ókkol asé, kuñça zatilla. Tará kissú kurbainna, kurbainna bosór thiya de honó eçé, tará gussa hondilla suge no dehé. Kurbainna gussa. Tuai feñça kissú háibo, koume kissú di feçáibo. Héndilla niyotot wokto híba loiyóre kissú maincé dhoilla bodhoilla goríyóre burai goijjé. Ziínor honó dokument nái, honó ekkán ki nái, nái. Híba boi roiyé, zibáye gob der, híba boi roiyé ummar ummar agat, ummar ummar agat hoilé íbattú ar agat kiyé nái, sóñar agar boga. Toi wá dile uri zagói, pordecór mazé asé dé manúic ín héndilla. Toi héndilla sóñar agar bogaye zudi thíki thíki hotá hoó hoilé, hoibár honó rasta nái. Étella cis híinoré ekin nogoró. Insán hóde íbattú golot táke. Añára eçiya ruwa manúic ókkole ki goré? Dóri ainto hoilé bañdí ane, híba añárar koumor kalcaror bútore híbayó. Kiyólla? Añára gulami zindigir mazé gulamoré zeilla cíkaiyé, añára híane zindigi buli buijjí, héinla gorí gorá foré dé héen buijjí dé étella. Farar fottí farar uggúa tháat forom ókkole giyói dé ottór mazé dóri ainto hoiyé, bañdí ainné, duwá loito hoiyé, sóuwa loiyé, sairgúa duwá te raikké, duwá uggúa thar dé, éilla éilla thaim giyói. Ehóno ziín cónik ókkol asé, Rohingya thaimor mazé kissú hítara yó te héinla goríbou. Kiyá? Ó, cíkka zendilla, hé antasé goré dé wá. Lekin zettór mazé otot, gujjat mazé añáragín hame híin no, añáragín areggín. Héndilla goródde óile zane basi no faribá. Koumoré aram faibálla goittó saidde, biaram foódde óile zane basi no faribá. Toi héndillar mazé toóu maincé kissú bala zuri goré, no mane, kiyá? Dahait sorkar Bormar ibá, dahait sorkaror dahait cíkka, dahaiti elóm, dahaiti torbiyot. Híba faiyóre manúic beggún bicí issá, manúicó dahait boni giyói. Toi dahait boni giyói dé híbattú maincóre uzu goitté bout kiyóre kissú kissú maincóre dúil fara di, balu fara di óre ódde óileyó, ar bad baki maincóre laçí cúla loiyóre diya foré. Salan diya foré, laçí salan diya foré. Laçí salan uddá no gutar de hítarare añárar héçe suri salan de. Laçí salan de de hítara do salan de, suri salan de ba, héinla de. Héndilla no mano óinalla ri, kó kiyólla uzu ónnan behétor bicí. Te insán goloti táibo, no táibo de en honó hotá nái. Golot goijjé ezone bazor ar zonoré en hoilé yían golot. Toi dúa duri guli maronnan gom no, tuñí boi roiyó ummar ummar agat. Agar cóor mazé suar agar boga hoó dile pordecór manúic ziín añára uddá. Hon hontí hoikká zaigói biccác nái. Zaga híyanor mazé zudi tuñí ebar uikká hoódde óile hoikká. Añára mukammal garanti gorí óre falana te en goijjó, dosana en goijjó, en hoódde óile information uddá golot. Gibot baden. Baden ki? Gibot. Manúic íba ufostit sára hotá iín hoibár maná. Baki yó zeddúr óiye kissú maincór talot foriyóre kucíc goijjíl Ruáingar thaimot, ar Ruáingar maa baf ókkol gorib gonda zará asé, taráre kissú maincé modot códot goríbou, kurbanna gussó mussó háibolla. Toi híba maárum goríbolla kucíc goijjé dé eriya. Goróinna goijjé, besaráre kélai diyé dé uá. Besará hoóidde, yó golotor falla. Buddíman manúic kélai diyé dé. Kélai dilé mottor manúic fáñsi zagói. Zibár namot mazé golot hotá bair goijjé, híbayé hailla bídiyo lamai diyé. Aññí Yasin Corif aijjó así. Tuñí añár namot mazé golot hotá neelai diyó dé, iín bori félo. Toi yián dóra hái gelgói. Toi hé hísabor uore besa en hoitó saidde eriya kélai diyé dé uá. Toi ze kélai diyé íbare, híyanor mazé golot neeli giyói ekkán. Toi ítara en fuain loil dé, uácca mari félaibolla. Furikká ókkolóre zeén koume muráttu adár nodi lamai félaiyé hána nodiyóre. Ar de asé volunteer tullíl. Kakuri, kakuri tulí diyóre, ekultú tulí diyó, okultú lamaiyóre, 2000 foijjonto manúic koumor fuain hamot gólai kakuri tulí di lamai félail, hítararé yó héen goríbolla kucíc goijjíl, lekin bekkín manúic honó tuáñr mosolla dóri boói táikke dé héen no, mor mosolla dóri boói roiyé dé no. Ek ekzonor maine dhoilla, gom lanilla zudi añárar hotá hatgara fúno dóile yó bála, lekin fúnor bóli honó mor fúañti uá foribó héinla honó hotá nái. Gom lailde, gom lanilla fúno. Héen uá. Tóile ei hísabor uore ducmoni ziyán goríbolla kucíc goijjíl, gorí no fare. Edduror mazé Allaye basai félaiyé bas. Allaye basaiyé. Aró esbat ekkán neeli aiccé, aññí ziyáñta así en hoiyóre, Moulana Hácim Corif sáb. Híyar baade zaiyóre, ziyán añár koumoré 2017 óite aiyóre gorí goríyóre aiccé, ei cis yíanoré aziya zekkáine Kinimuni hoódde, Kinimunir mazé Kini cóorot 15 zonor lac. Añár koum zeén Borgozilottí manúic dánkura dánkura gorí félail, mari mariyóre Ruáingga koumoré. Borgozilottí Raimóngunar híkka zadde, Rabailláttu cére cére ek haza manúic ókkol foñsi foñsi guli guli giyói dé. Ar Rasidongor héçe maijjé dé híin, Tombazaror héçe maijjé dé híin, héndilla de asé. Foóila yó foñsóijja zoinna uggúare maijjé, foñsóijja zoinna uggúa faiyé, adá foñsá. Hone maijjé dé? Militeri, etodin de manúic híinoré no more. E hone maijjé? Militeri operecon óiyoré baade morer en hoódde. Decóitta ye icú der. Midiyat aiyé hotá hoitó no sadde. Mane, toi maincóre bañdí bañdí señsai señsai bicí duk di diyoré maijjé. Bañdí bañdí señsai señsai bicí duk di diyoré maijjé. Toi fottí zonor théng bañdá, át bañdá, taráre mariyóre mori no zagói falla. Mariyóre mori no zagói falla, tará de asé mora, uáicca de hái no fariyóre foran giyói dé, kessú hái no fariyóre bañdár mazé niyai no faiyóre, héndilla kessú muk baindé, kessú théng baindé, kessú át baindé, hoto dóilla gorí toziya diyóre maijjé 15 zon manúic híinoré. Íin ódde Ruáinggare zeéngorí maijjé, macállah, Allar mazé taráre héngoríyoré lor. Ar hodún cis, ziín 15 zoinnar hotá hoilam dé.